Zibuke. Uyabona nawe nje kumali Asilandisa. Akayodwa. Tele ketha ukoyeni mfethu. Awumjita iseka bathi. Oh, siyahuwe lo. Uyayiva yangcola nje. Ngenaphi ngiyakufuna? Hayi yangcola nje. Awuyiva wena. Ketha ukweni aletha noba sowulele sana. Siyafika. Right kaloku nje alarm. Sithini nje yami? Ah mani sisiphola man. Hayi mbona mani. Otherwise ngi-smart man. Life yapopa. Guys. Ngivile ba izikole zivula nge-15 ngaFebruary. Yeah. 15? Nge-14. Kumali mbona sinamali. Hayi ke mosa ithi anamali. Unayo imali nje yami. Ah simbuza ayibuzisi ayibuzisi. Ah, ngijele nawe. Ayibuzisi. Yo. Nokhupmedi yami yabo since isigila zivulwa nge-15. Ah, suka nje. Ajita. Mna ikhupmedi yami khona enye i-guest house endiyibonileyo. Utsho kanje? 15 4.5. Kanje yami. 4.5. Uthe isigila sitheni kanene? Isigila nje ukuthi Ya, majita. Ngiyakhumbula esikolweni majita. khumbula mina qala nje yami. Amamithi. Khumbula mina qala. Kusezwa hayi. Ya mfethu. Sithini out. Yo, Yini ungathi asikresa nje. Thiwa intoni mfethu. Muncu apha ebusweni. Uvinjiwe, uvinjiwe kukweni kanye. Siswe mazane mfethu. Sengahlekele imali mani. Mali? Eh, malini mfethu? B5 block le bakhile ngizosayina ngayo esigele. Du, 5 long nje yami. Lahleke phi mfethu? Ngigcolanga mfethu. Ngibona yabo. Ngoku ndiphuma ekhaya ndiphume ndiyifake embothweni ebhek yabo. Ah. Xa kuseya andiyazi uba iphuncuke xa kutheni. Ibatha sa. Nini ifoni? Iweza namhlanje mfethu. Abayixesha. Yo, imali engaka nje yami. Ivekami nami imibuzo imibuzo emininzi. Ndiyayiqonda. Like anive like into yoringa ngemali kanye like kuseyothentheni. Ah, mfethu okwesihlela apha siphola apha yabo. Yabo. Ihafu fethu. 5 block. 5000 mfethu. 5 macingo mfethu. Like imke namanzi mfethu. Awusakhula boy enye into man. Ah man. Ayipoka inye mina qala wayifumana. Ah kodwa nje yami. Ukhayelisisile wena. Mfethu ilahlekile la mali. Ilahlekile sobe ngithethiwe ngikuwe mfethu. Ngiyagodza. Imali engaka. Ngiyazi nje. Ibisentweni qala. Imvlophe brown mfethu. Ivlom. Amara kusiyabona uThixo ngiphendulele imibuzo yabona. Akaboya sikele ngixolileyo. Batshayiswe imoto mfethu. Ah, nja yami. Yabo yo ha mfethu kusiya like 5 macinga acinge mfethu imke namanzi. Inci. Yabo Ngithathileyo. Ibethi iveki ecishile mfethu. Kanje yami. Yo ah kodwa fethu. Icana mnyebelele yinci. Ahrla makuyosana macishe. Ngizakunala masomali yami sana. Yabo Abraham anika zonke izinto sana mayeza yonke wethu lakhe aphele avuthuke abe lo athola amaphepha abaphansi sana. Qaxolini lijamule inyama xa sihla pha ukwayo. Anaza shabula into yenzeke sana. Abo mfethu kodwa hayi ngoku hayi ayisadibenanga noThixo lo yenzayo. Khomba into lena yenza bathi athathe imali Imali engaka. Enza Wesipa yesikela. Ah nje yami. Hafi ngco Macishe. Asikiphelele iveki jonga kumele simfake underground mfethu. Cha. Lo nja yami. Qela. Ah kodwa uThixo uthethelela. Yeke into zakho ba unyebelela man. Otherwise mna sopheka umngqusho bendishiye umngqusho man. 5 hours ago yatsha. Oja bewunini. Mamela uyisele igate yakho ngqele. Hayi ngqwele. Bye, bye. Yapha. Ekhaya. Seconds later. Ayikhokhela le lapha. Isabaya? Ya unyasile fi. Bese imali. Ngoba mfethu. Ya fina. Lona guest house ukhupha imithi. Guest house lolu neqona imali guest house. Ya. Mjita unemali. Angicashele nje ayamba nje ngibaboleke. Kanye. Cela nini ngicela.